Ok, tá brón orm, dúirt mé nach raibh mé ag dul seo a dhéanamh, but I'm doing it. Dúirt mé nach raibh mé ag dul labhairt faoi an lá, bhí mé just ag dul é a thaispeáint, blah blah blah. Rinne mé dearmad rud ar bith a fucking thaifeadadh, sin go bhfuair mé clip beag den ficheall agus b'fhéidir rud amháin eile, b'fhéidir bhí Emma Dabiri istigh inniu, but rith mé tríd an lá go gasta. Maybe I'll put like a cool montage over it, probably won't. Leath i ndiaidh 5, bhí rang luath agam ar maidin, so rang agam ó 6, rang agam ar 7, d'fhan mé ar obair ar feadh tamall and then bhí orainn cineál an halla a ullmhú fá choinne Emma Dabiri, Emma Dabiri ag teacht isteach. Bhí caint s'aici actually iontach, ba chóir daoibh dul agus ar fiosrú cé hí cause Is duine an-suimiúil ar fad í agus labhair sí go han-mhaith ise agus Caoimhe Chats. Ina dhiaidh sin bhí cúpla rang eile agam óna leath i ndiaidh 3 go dtí a 6 and then shiúil mé 'na bhaile. So rinne mé session idir na dhá session ó leath i ndiaidh 3 so ó leath i ndiaidh 4 go dtí 5 rinne mé session so sin session 1. Then shiúil mé 'na bhaile, ghlac sé thart ar 40 bomaite, sin session 2, fuair mé dinnéar gasta, it was stinking, it was like a chicken breast and a bit of fucking chicken, no, chicken breast and a bit of bread, agus mé ar ais chuig Fruithill chun cumann ficheall a imirt. Arís fuair mé like leaid óg, tá brón orm, beat him again, wee wanker, no, tá mé. Brón orm if you're watching, doubt you are. Tune over the board. But yeah, so lá fhada a bhí ann, tá mé, tá an-tuirse orm and then tá mé i mo shuí go luath amárach cos caithfidh mé fucking síob a thabhairt do Emma Dabiri maidin amárach chuig an airport. So, tús gnoitheach, tús maith leis an seachtain. Let's, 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 let's work on um, recording stuff that's actually happening um, in áit labhairt faoi. Let's go. Johnny, John, John mé iarracht sin a dhéanamh. Ready? Go. Oh. Yeah. Maidin mhaith. Níor mé níor labhair mé libh ar feadh bomaite ach inniu lá deireanach Seachtain Frithchiníochais Spórtlann na hÉireann. Bhí físeán thuas agam ach aréir bhí muid ag Newford Sport Complex. D'oibrigh muid le Belfast Star, fuair muid cúpla pictiúirí le na le UCC Demons agus Belfast Star, bhí cluiche an-mhaith ann. And then inniu tá muid Oh, rinne mé dearmad fúthu. Inniu tá muid ag dul Corn Frith Chiníochais Feirste a dhéanamh. Seo corn ar comórtas cúig an tí s'againn a dhéanann muid gach bhliain. Tá foirne againn ó Syria, Somalia, Iarthar Bhéal Feirste, gach áit. So tá muid ag dúil le comórtas an-mhaith, comórtasach inniu agus yeah tá mé ar tí, tá mé giota beag mall. Like tá cuid is mó den setup déanta agam ach níor, tá na nets uilig amuigh but níl na cones amuigh. Tá 2 fheadóg agam but tá mé ag iarraidh cheithre cinn a bheith agam so caithfidh mé rith chuig O'Neill's and then caithfidh mé na brackets a phriontáil amach so that's a whole thing. Tá muid ag toiseacht i gceann uair go leith on the dot so go time. Bhí comórtas cúig an taobh againn, Corn Frith-Chiníochais Feirste a chuir muid air, agus go díreach bhí muid ag iarraidh taispeáint do daoine go bhfuil fáilte rompu sa cheantar seo, sa tír seo. Syria Crosslink Pitch 1 Ghana and Peil na hAoine. Bhí seo páirteach de Sheachtain Frith-Chiníochais s'againn. Bhí imeachtaí againn ag dul ar aghaidh an tseachtain ar fad. Bhí cúpla imeacht cispheile againn, bhí ár lá idirnáisiúnta againn inné. Bhí an seachtain seo againn anuraidh, ar ndóighe, so seo í an darna bhliain a bhfuil sé déanta againn agus tá muid ag dúil leis na comórtais agus an seachtain chéanna a dhéanamh an bhliain seo chugainn. Bhí muid ag iarraidh an méid is mó foirne a fháil isteach don chomórtas seo agus shíl muid féin, mar gheall go bhfuil na háiseanna againn, Mar gheall go bhfuil na liathróidí agus an foireann againn, bhí muid in ann comórtas sacair a dhéanamh. Is í an teanga coitianta ná an sacar, an pheil í féin nó an spórt. Bhí foirne againn ó UAR, United Against Racism, Friends of Africa, Somalia, Ghana, Zimbabwe agus bhí cúpla foirne Gael againn chomh maith. Bhí mo fhoireann féin agam, ní raibh mé in ann imirt. mar gheall ar an strus a bhí orm an comórtas a eagrú ach rinne siad go maith, bhí leaids óga chomh maith ó Choláiste Feirste so bhí réimse leathan de foirne againn sa chomórtas seo. Ceist a chuirtear orthu, daoine nach bhfuil ón áit seo, ná where are you from? mar gheall go bhfuil craiceann gorm orthu nó go bhfuil cuma difriúil ar a aghaidh. So is í an rud is tábhachtaí a thaispeáint inniu ná yes, Bhí na foirne anseo, bhí, bhí daoine a, a rugadh i Zimbabwe nó Ghana nó you know Somalia ach má tá siad ina gcónaí anseo, más páirt den, den cheantar iad, is Éireannaigh iad ag deireadh an lae, you know, is cuma cén cuma atá orthu, cárb as dóibh, cár rugadh iad, más Éireannaigh thú, is Éireannach thú agus sin, Sin an scéal don tseachtain seo, sin an béim a raibh muid ag iarraidh a chur. Bhí an comórtas é féin an-chomórtasach. Bhí sé fíochmhar ag amanna ach bhí sé deas le feiceáil agus ag an deireadh an lae bhí muid uilig cairdiúil, bhí lá iontach againn, bhain muid uilig an-sult as agus tá muid ag dúil leis é a dhéanamh an bhliain seo chugainn. Maidin mhaith. An Luan atá ann. Tá mé mall ar. Schedule s'agam, níor chuir mé seachtain a 3 amach, sílim, go fóill. So tá mé ag dul sin a chur amach anocht, tá súil agam. Níor ní dhearna mé pic de de ghearradh? Editing? Gearradh? Cutting? Níl rud ar bith déanta agam fá choinne. Bhí sé sin an seachtain is faide de mo shaol. Níor mhaith liom a rá gan dabht but I'm pretty confident. Rinne muid b'fhéidir 10 imeacht fá choinne seachtain frith ciníochais s'againn. Bhí b'fhéidir I mean déarfainn go raibh thart ar 3,000 duine bainte leis nó you know thar an seachtain iomlán. Um, bhí sé sin just ar mire, ar dóigh. Um, Teachtaireacht iontach a bhí ann. Bhí muid ag iarraidh béim ollmhór a chur ar go bhfuil imircigh fáilte, go bhfuil fáilte roimh imircigh anseo i Spórtlann na hÉireann in Iarthar Bhéal Feirste in Éirinn. Seachtain iontach a bhí ann, d'oibrigh mé go han-chrua, bhí sé chomh, chomh deacair cloí leis an, an traenáil. But tá mé ar, bhí mé ar ais ag obair ar maidin ar a sé agus ar a 7. Agus tá mé ag dul anois, ní feicfidh sibh seo go dtí an tseachtain seo chugainn, ach tá mé ag dul anois seisiún a dhéanamh agus an spórtlann or an gym a ghlanadh because tá sé ina tip. So, aye. Seachtain mhaith, seachtain fada, deacair, sultmhar. Sé challenging i nGaeilge, dúshlánach. Ach eispéireas iontach a bhí ann. Hurrah!